sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta tơlơi đing phun tăng. Ta huĭ kơ Yuan, tăp năng ta huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnăp. Yua anŭn lu mơnuih tơña kâo yua hơget lĕ ƀing nao pơ Mi, wơ̆t ƀing dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam hă anai ñu rŭng răng ñu huĭ biă mă. Tăp năng ƀu hŭt ngă bruă ta, tăp năng kơ tơlơi bruă ƀuah pơñik tơdruă. Yua anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mơnit mông kơ anai mĕt wa ah kiăng đung brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Mơnuih ta lĕ ƀu thâo krăn ôh kơ bruă yua anŭn ñu đing. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu kơnăp, yua anŭn ñu huĭ. Yua anŭn mơ̆ mơtam mơtam krăp hrơi krăp mơnit, kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ, anŭn brơi tơ ih ƀuh klă, thâo pơñen mĕt wa khŏm đun ah, ƀôn sang ană mơ̆n, ană biă plơi pla ta ƀuh. Anŭn bruă hơget ih ngă, ih anăm đing ôh. Či ƀơi ih ƀu hmâo đing mĕt wa. Anŭn lu mơnuih lĕ, bruă anai lĕ Yuan lu ta ƀu dưi ngă. Đa lu mơnuih lĕ kâo anai ta anai mơnuih ƀiă, ta ƀu hmâo tơlơi thâo Mi, ta anai ƀu hmâo phao kơtuang. Hiư̆m ta hmâo tơlơi dưi arăng lĕ, arăng dŏ hăng ta. Lu mơnuih pơhiăp anŭn. Samơ̆ tơdah ta nao mơ̆ng tơlơi găl, ta hmâo huĭ yơh mĕt wa, ta đing. Wơ̆t djai, wơ̆t hơdip ta mơak soh. Yua hơget lĕ, ta mơak. Yua ta thâo pô, ta thâo krăn kơ ta pô. Mơ̆ng pă ta đing. Ƀơi anŭn anai tơlơi dưi kơ ta. Anŭn lu mơnuih, ñu bình luận kơmơi, lu mơnuih tơña kơmơi hơpĭn bruă lĕ či jing. Tơdah jing hiư̆m pă lĕ, hlơi pơkra kơ ta. Ră anai ană ƀôn sang ta djai. Anŭn kơmơi ruă ruê anŭn lu wơ̆t lu plơi, rŭng rơi, mơ̆ng đung rơi, ană ƀôn sang Dega ta brơi ta ƀuh klă. Thâo pơñen kơ hơdră. Ta thâo tơlơi dưi kơ ta hiư̆m pă, yua dah ta lĕ mơnuih pô phŭn pô lŏn. Či ƀơi thâo phŭn pô lŏn, ta jing tơbiă ơi yă ta ƀơi anŭn yơh. Ta pô ơi yă amĭ ama kơnung djuai ta ƀơi anŭn, yua anŭn ta lĕ ta hmâo tơlơi dưi ƀơi anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi dưi ta yua ta hmâo phao, ƀu djơ̆ tơlơi dưi yua ta hmâo prăk, ƀu djơ̆ tơlơi dưi ta yua hmâo tơlơi tơm kơnăm lu ôh. Tơlơi dưi ta lĕ jing ta khă dah rin ƀun kơnăp mơ̆ samơ̆ ta tơbiă ơi yă ta ƀơi anŭn yơh. Ƀơi anŭn tơlơi dưi ta. Ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ƀing mơ̆ng Hà Nội dih, mơ̆ng Mi čar prăk djăp čar dŏ pơ ta ñu hmâo pơdrŏng sat anai dih tơ mơ̆. Samơ̆ ñu ƀu hmâo ôh tơlơi ơi yă ñu tơkeng ñu ƀơi anŭn. Kơnung djuai ñu ƀơi anŭn, ñu hmâo tơlơi dưi. Ta lĕ khă dah tơnap ƀun rin tơlơi mlŭk mgu tŏ tơ mơ̆, samơ̆ ta ơi yă ta ƀơi anŭn, ƀơi anŭn tơlơi yôm kơ ta yôm tơlơi ƀu. Yua anŭn tơlơi ta ngă bruă ră anai, ta đung bruă ră anai, ta ƀu huĭ djai. Lu mơnuih lĕ kơmơi. Hiư̆m pă gih ƀu huĭ djai ah. Gih ƀu kiăng klĕ ah hă lăm čar Việt Nam, ƀu djai hiăp kơmơi ta anŭn. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng klĕ, mơi kiăng klĕ. Hlâo adơi mơi klĕ sui ah. Samơ̆ ră anai lĕ mơi đuaĭ anai lĕ yua dah kiăng mơkra bruă tui ĕp ƀing pô phat kơđi. Anŭn mơi tui mă bruă, mơi dŏ phŏng tơlơi soh Yuan anai, đung anai nao anai nao krăp hrơi mông. Anŭn mơi đuaĭ mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ lĕ kiăng hmâo tơlơi djai ôh, mơi đuaĭ kiăng tơlơi hơdip. Yua anŭn mơi đuaĭ. Anŭn tơlơi dưi ră anai abih bang tơlơi dưi ƀơi ta laih. Ta anăm mĭn ôh Yuan ñu lu ta ƀu dưi ngă kơ ñu, ta hmâo ngă kơ ñu ôh. Kơ ta ngă kơ ñu. Ta anai sua lŏn ñu hă ta ngă kơ ñu. Ñu ngă kơ ta. Tơm tơlơi ñu ngă kơ ta lĕ ñu či ƀuh mơ̆. Anŭn ih ƀuh Yuan Bắc, kiaŏ mă Yuan Nam djru. Ƀuh dua ñu mơsĕ ayŏng adơi đôč. Yuan iâu vừa đấm vừa xoa ñu lĕ. Kơ hiăp Yuan ñu lĕ. Ih ƀuh. Tui kơmơi rai mơ̆ng Việt Nam truh Thái anai pă. Hlơi pia, Yuan ñu pia. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ ñu kơ ta anŭn, ñu kiăng abih bang bruă ta ƀuh dua ñu jing ayŏng adơi đôč. Adơi ataih čăm, ayŏng lĕ, čô lŏm, ñu ngă ta anŭn ană ƀôn sang. Samơ̆ abih bang bruă ta khŏm pơñen. Ta hmâo rŭng hmâo huĭ. Hă dah mơ̆ng tơ kâo pô, kâo kiăng klĕ kâo ñu hơki. Tơ lĕ kâo kiăng klĕ. Samơ̆ yua hơget kâo kŭt klĕ. Yua dah lŏn ala kâo pô ta hmâo tơlơi rơngai, yua dah ka tlah kơđi, yua dah kâo klĕ. Tơ arăng tlah kơđi, kâo klĕ. Hlơi tlah kơđi ră anai. Anŭn ƀing čar ngao, ƀing tơlơi arăng phŭn kha dih. Trung Quốc, anŭn pơh, anŭn Yuan ñu nao păng, anŭn mă djăp čar, anŭn pơh čih čar Mi kiăng tlah kơđi kơ mơsĕ. Yua anŭn kơmơi đuaĭ, ƀu djơ̆ čô mơi ôh lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta Mi dih. Tŭ mơdơ̆ng, tŭ đung bruă anai. Tŭ đuaĭ hyu čar dih, đuaĭ hyu čar anai. Bruă Mi, kơ bruă lŏn čar. Yuan tŭ juă. Yuan ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn tơlơi dưi ta anăm mĭn ôh. Ta lĕ ƀuh kâo anai hmâo tơlơi dưi mơ̆ anai Yuan lu laih. Ƀuh kâo anai tơnap tap lah rin ƀu thâo hmâo anai dih. Brơi ta thâo krăn ta pô ta hơ̆k mơak ta jing mơnuih pơphun pơlŏn. Ƀu djơ̆ ta hơ̆k mơak hmâo sang dŏ, ƀu djơ̆ hơ̆k mơak hmâo rơdêh, ƀu djơ̆ hmâo ta hơ̆k mơak hmâo prăk ôh mĕt wa. Brơi ih thâo hơ̆k mơak ih jing mơnuih. Ih rin ƀun tơmơ̆ tŏ tơmơ̆ samơ̆ ih hmâo lŏn čar. Ƀơi anŭn tơlơi mơak ih. Ƀu tơdah ta hmâo lŏn čar yơh mơ̆ ta nao dŏ pơ čar Mi dih, dŏ pơ čar Hà Nội hmâo. Ta lŏn čar ta pô. Čang čê ayŏng adơi plơi pla dŏ čar Mi, dŏ pơ Thái, dŏ Campuchia lĕ. Dŏ yua kơ tơlơi arăng tŭ juă đôč. Dŏ yua kiăng arăng mă bruă. Anŭn yơh dŏ. Anŭn mơ̆ pă. Anŭn mơi mơtă mơtăn abih bang bruă. Anŭn tơlơi ta đing, tơlơi ta huĭ, tơlơi ta rŭng răng, tơbiă mơ̆ng tơlơi ta đing. Tơdah pran jua ih hmâo đing bruă kơ̆t ih dưi ngă, dưi sa đôč. Tơlơi huĭ kơ djai, ih hlâo tơ ih djai, yua tơlơi djai rĭm rĭm čô đa ƀôn sang Dêga tơlơi hơdip mơnuih, hơdip lŏn ala anai. Tơlơi djai tŭ ƀơi rŏng sa đôč. Ta ƀu thâo krăn ôh, ta kơ hă, mơ̆ng ki hă djai, ta ƀu thâo ôh. Yua dah ta hơdip lŏn ala bruă kơ̆t čang čê ta hơdip anai tui ngă ta ngă bĕ. Bruă kơ̆t ta kiăng pha ta pha yơh. Čang čê ta hơdip anai. Tơ Ơi Adai mă đuaĭ hĭ tơlơi hơdip ta dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn ih kiăng ngă bruă ƀơi lŏn ala ih tui ngă ta. Yua kơ̆t lĕ. Mơ̆ng ih hơdip hơwăt, djai hơwăt đôč. Ih ƀu hmâo ôh hơdip tal dua. Ih kăn djai lĕ tal dua dơ̆ng mĕt wa. Tui anŭn, kơmơi mơđung hăng tơlơi jĭt lĕ biă, wă biă, kơ ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn ta anăm čŭk jơlan, anăm huĭ ôh. Anăm huĭ kơ Yuan, Yuan ñu lu tŭ, Yuan ñu mơdrŏng sah, Yuan ñu pơhmu phao, pơnah phao ñu huĭ. Tơdah ñu kiăng mdjai ih anŭn. Ih ƀu hmâo sô. Ih sa čô mơnuih hiam klă ñu mdjai ih lĕ ih jing hơdip, ih tui ƀuh lŏn ala, djai lĕ ih ƀuh tơlơi hiam. Tui anŭn yơh. Tơlơi hơdip ta tui hơdip anai. Yua kơ lĕ kâo mơi mă ruă ruai ƀu djơ̆ mă hơtăm ôh. Rĭm čô ană ƀôn sang ôh. Ta hơdip lĕ, ta ƀuh lŏn ala, hmâo tơlơi rơngai lŏn čar ta pô. Ta kơ ngă, kơ pơdah, kơ ur, kơ hiăp. Tơdah ta hơdip lĕ, tơdah ta dŏ, ta hơdip lŏn hơdip ƀuh lŏn ala. Pơ yua kơ tơdah Yuan kơ ñu djai hĭ kơ ñu ki hă. Leh dơ̆ng ih ƀuh Ơi Adai. Dua gah hăng tơlơi yôm tŭ sa đôč yơh. Yuan pia hai bên đều có lợi. Ih ƀu huĭ kơ tơlơi djai ôh, Yuan pia. Yua anŭn tơlơi anai lu mơnuih kơmơi ƀuh ană ƀôn sang ta đing. Dŏ pơ Mi đing pơ Mi, dŏ pơ Thái đing pơ Thái mơ̆n, dŏ pơ Việt Nam đing pơ Việt Nam mơ̆n. Yua kơ lĕ, ta hmâo pơñen ôh jing abih bang tơlơi hơdip ta pô. Yua anŭn ta đing. Anŭn kơmơi ruă ruai. Mơtă mơtăn kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Ta anăm hmư̆ tơ kơ arăng ôh. Brơi ih ƀuh mơta ih lŏm. Tơlơi hmư̆ anŭn lĕ, yua kơ tơlơi hmư̆ ƀu ten ôh mơta ih ƀuh. Tơlơi hmư̆ tăp năng ih hmư̆ arăng ur kơ dih. Samơ̆ tañ hlâo ih hmư̆ mơ̆n ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi ƀuh anŭn ñu ten hăng tơlơi hmư̆. Anăm pơmĭn ôh lĕ mơta hăng mơta lĕ ñu pơm abih bang bruă. Amăng drơi jăn. Tơlơi bơngač ten ƀuh mơta ta đa ta thâo. Mơta ta năng nong hmư̆ đôč. Hmư̆ nging ngŏ yŭ, hmư̆ hiăp, hmư̆ ur. Mơta anŭn ta ƀuh. Yua ta ƀuh kơ ƀuh ơi yă ta đưm đă hlâo dih. Ta phun ta khao ƀơi anŭn. Kơnơ̆ng ta hmư̆ mơ̆ng Yuan lĕ anŭn ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Ñu lĕ ñu người bản địa mơ̆n. Ñu lĕ ñu người dân tại chỗ mơ̆n, ih tui ƀu, ih ƀu tui ôh. Yua kơ ih ƀuh tơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih tơ ñu. Ñu ƀu djơ̆ dŏ lŏn čar ta pô ôh, mơ̆n ƀă. Yua anŭn mơi mơđung hăng tơlơi jĭt lĕ anai abih bang ană ƀôn sang Dêga ta brơi ta thâo kơnang kơ bruă ta pô ngă. Ta anăm đing ôh. Wơ̆t lĕ đaŏ kar kaĭ mơ̆ ih mơ̆ng đing ôh. Tơdah ih đing, abih bang bruă ih ƀu dưi ngă sa mơta. Bruă anai ih dŏ đing ƀai čê kơ bruă prŏng. Ih pô ih ka thâo kơnang ƀai čê kơ bruă, kiăng kơnang kơ arăng tơ. Mrô sa ih khŏm kơnang ih pô. Anŭn dah ih dưi ngă. Yua anŭn mĕt wa khŏm dŏ ană ƀôn sang kâo khăp pap abih bang ih, ƀu djơ̆ kơ mơi pơhiăp anŭn pơtô ôh kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang ƀing tui kơnuk kơna ôh. Mơi pơhiăp anai lĕ pơtô ƀing kơ hlơi ka mă bruă pơthâo krăn kơ ñu pô hlơi. Sa tơlơi ñu đing, dua kơ ñu pô ñu pơthâo krăn ôh, kơ ñu hơget ñu jing. Bruă hơget ñu kiăng ngă. Yua mă tơlơi anŭn yơh ñu ƀu thâo ôh, ñu yua prŭng, lĕ ñu rŭng răng, ñu huĭ hyưt, tah kăp anai, tah tơpul dih. Ñu ƀu. Kơnơ̆ng ƀing đing ƀu dưi sa mơta kơ wơ̆t lĕ đaŏ, ñu kăn thâo pơpŭ Ơi Adai. Wơ̆t kơ bruă đĭ čar, ñu kăn thâo ƀuh kơ lŏn čar ñu lĕ. Hlâo ñu djai hĭ či, ñu đing rŭng. Mă mă ñu đing hiư̆m pă ñu rŭng, mă ñu rŭng hĭ, ñu huĭ, mă ñu huĭ kơ ñu djai. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ bơni abih bang mơ̆ng khul ƀôn sang, dŏ biă tơlơi anai, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơtah đĭ ră ruai kơ tơlơi hơdip rĭm pô djuai ania, ană ƀôn sang Dêga ră ruai pơñen, anăm rŭng răng, ƀu hmâo đĭ ôh. Ta jing mơnuih mơdrŏng hăng lŏn čar ta pô kiăng brơi kơ hơjăn. Bơni ƀôn sang khăp.